Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Avèk toujour plézir é kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot gran matin la pou se journal an kréol, se kozé La Rényon. Mi èspèr ke zot lé an plèn form, paré pou, kom mi di a shak foi, ataké sèt bèl journé plito ansoléyé ki atann anou la-dsi. Alor, nou va fé in poin sur laktualité. Zot i koné laktualité, kom moin mi di é mi répèt toultan, sé in afèr, i fo pran ali avèk dé prékosion é bien fé atansion. Moin, di moin, mi éséy de trouv dé zartik asé korèk, i may pa tro dé shoz pa tro tro gayar dedan, in. Zot i koné aktuèlman, ke se soi dan ninport ousa dan le monn, ke dé magouy, rienk magouy, rienk dé magouy. Sé pa sak i anons azot dirèkteman, apar lé fé divèr ke lé vérifiab a 100 %, parske sé pa tout sak i anons azot dan la près, i fo pran sa pou larzan kontan é dir, ah bon, OK, sé in bon afèr, ou la vi mésyé intèl kosa la fé, madam intèl kosa la fé, ou intèl kosa la fé. La, i fodra pétèt bien réfléshir, bien rogardé in pé le poukoi du koman. Aktuèlman, la, nou néna ankor dé trik la, avèk la repriz de sèrtin zafèr, sèrtin média, bon, nou néna in pé de zafèr i tourn in pé mal, mal dèrièr. Sé aki i di apartien a tèl, tèl shoz, tèl, tèl shoz, tèl, tèl manièr. Donk, nou la bien lésé tourné in pé, apré, ma koz in pé plis la-dsi. An tou lé ka, nou va salué tout lé pèrsone la, ke lé bien branshé, bien konékté sur tout nout bann rézo, in, ke se soi sur la télévizion, sèt lé konékté osi sur lé rézo, in. Zot lé nonbré, nonbré, pi sèt i suiv anou an replay sur sèrtin platform. Mé zot, tienbo séré, larg pa. Donk, nou va parl in ti pé, in ti mésaz de Daniel de Saint-Paul, ke lavé anvoy amoin in mésaz yèr soir pou machin, épi, bin, in ti mésaz, i di anou konmsa, la délinkans ke nou voi sur lé rézo sosio, i parl anou de délinkans ki sort du koté de Mayotte, ki sort du koté dé zil ki ariv isi, in, le rapatriman de la délinkans dé zil, in, isi, mé sak li di amoin la, dan son mésaz, fo pa oublié le rapatriman de la délinkans ki vien de la Frans égzagonal, in, de la métropol laba, avèk tout sé bann dealer, tout sé bann ti drogé la ki sort an Frans, ki vien fé in pé le kaïd isi a La Rényon. Voilà. Épi néna osi sé bann moun ke la ni instal azot isi, la ni aproprié azot de La Rényon. É sa fé dé zanfan, é dé zanfan la pa suiv sèrtènman dé plas de fonksionèr ou dé gros plas dan la sosiété, bin, lé devni osi dé délinkan, lé fitir délinkan de La Rényon. Donk, la délinkans, nou néna Rényon, Mayotte, nou néna osi la délinkans Frans, Rényon. La osi, i fo bien fé atansion, délinkans Europ, Rényon, parske tout sé bann Européen, bann marmay, bann Européen, i sort de lot koté laba, i vien isi a La Rényon, zot la vi, in. Donk, voilà in ti pé pou se ti mésaz la. Bon, bin, mi di, trakas pa, tienbo larg pa, in, kom mi di, in. Zot la vi koman i fonksionn La Rényon, in. A in sèrtin moman, nou la u kan mèm tout lé bann asosiasion, tout lé bann zéli, tout sa la, té i batay in pé pou dir, bin non, i fo pa dir sa, ouais, sa sé demoun kom lézot, bin, zot lé la, zot i fé parti de la Frans, fo amenn azot isi, ouais, ali, ouais, ala, falé kriyé. Zordi, nou antann pi sé bann asosiasion, in. Ou antann pi inn, tout la antéré, tout bann asosiasion la komine la, la antéré ditou, i trouv pi azot ditou pou parl de délinkans. Mé par kont, pou parl le shien, pou parl tout sa la, gingn sibvansion pou sov le shien, pou alé fé pik le shien avèk pikir, tout sa la. Donk, ah, bin, sa, banna lé la mèm, in, ki soi machin, ou sinon sa, bon, apré, ou va dir amoin ke sé laktualité, sé dé jan ki lé la, bin, lé la pou fé du profi, in, voilà. Alé, pou se mèrkredi 10 avril, zot i koné Loulou, in, sé de la, dan tan lontan, sa ashté makatia laba, lot koté, laba, du koté de Sin-Zil, la bien shanzé. Mintnan, sa la amélioré, la shanzé, lé bann zafèr la été adapté pou le tourism, tout sa, in. Donk, le komèrs la, sé in komèrs asé istorik, in, o sant-vil. La, déza, le fé lavé déza pri dé, troi kou dedan, in, si mi tronp pa, in. Laktualité la parlé, dan kèlk zané, in dizèn d'ané de sela, aparaman, le fé lavé pran dedan, lavé pran dé, troi foi. É li la gingn in pé d'èd osi pou pouvoir rekonstrui le komèrs, in. Sé in komèrs du sant-vil de Sin-Zil. La osi, nou poz anou la késtion osi, bientô, bin, banna va dir aou konmsa, nou lavé vi dan la près la, ke Sin-Pol, la shanm de komèrs, tout sa la, di va rofé lé zafèr, mé va rofé a lidantik, in. Alor, pou zot, lidantik, mé pa avèk an boi. Bin, sé koi lidantik si sé pa avèk an boi ? Sé lidantik avèk béton. Donk, fèr avèk, a lidantik an béton. Donk, sé sinpleman in fasad, in, sinp, la, ouais, sra parèy mèm, mé sra du béton, in. Le boi, i rès le boi, le zafèr la brilé, lé fini, in. Sé in patrimoine ke lé parti. É bientô, va bien voir, la sosiété imobilié va ashté sa, va fabriké, bin oui, pétèt la rantabilité pa tro bon osi, in. Donk, néna dé zétaz, sa, lavé inn anlèr, lavé in sinéma dan tan lontan, in, dan trè lontan de sa. É na desou, lavé la boulanzri. Mi rapèl mon vié la, kan li sava la Sin-Zil, laba, li sort Sin-Pièr, sa Sin-Zil, li di, "É, pas shé Loulou, pran dé makatia, lé bon, té laba, té pran, ouais, sink, sis makatia, té mèt dan loto, li sava." Voilà in ti pé, bon, bin, sé in komèrs istorik ki sava, é donk, voilà, mi èspèr ke li va revenir, voilà, si sé in komèrs rényoné, voilà, fo voir osi, konm i di, la, lavé dé zétaz, in, lavé inn anlèr, inn dan le fon, é la osi, fodré voir osi si banna i sa pa ranz sink, sis, sèt, uit, nèf, 10 zétaz anlèr osi, in. Bin, i fo, koman dir sa, i fo rantabilizé lé zéspas, in. Donk, la osi, sé in not zafèr ankor, in. Anfin, moin, mi di sa konmsa, bon, an règ zénéral, bon, bin, i spas in pé konmsa, in, kan i vien, koman, vien fé zafèr la, lé bann zarshitèk, tousala, kan i koz la-dsi, voilà, bon. Apré, nou sa pa pléré la-dsi, in, lé zinsandi i ariv a tout le monn, i ariv dan tout lé komèrs, tout lé zafèr, i ariv lé zinsandi, in, dan tout lé zandroi. Pa pou otan, banna i sort pa zot, in, donk voilà. Donk, na dé zasirans lé fé pou sa, néna tout sort kalité zafèr, in, donk, zot sra édé bien konm ki fo, zot i pèy bien grasman lé shanm insilèr pou défann azot, bin, zot i pèy grasman lé zinpo. Donk, la osi, bon, bin, va fé, sa i fé mashin. Bon, la, i fodré pétèt ke li sa fé in pré o Krédi Agrikol. In, bon, Loulou, fé pré. Gramoun Loulou fine mor, na lontan, in, trè lontan, la, son bann zafèr la repri. Donk, la, i fo li sa pétèt fé in pré Krédi Agrikol laba. Bon, du kou, fodra bien réfléshi avan d'alé laba osi, sété, in, parske le PLR, i demann la démision du direktèr zénéral du Crédit Agricole de La Réunion. Voilà, par voie de communiqué, le PLR, i kondann fèrmman lé déklarasion du direktèr zénéral du Crédit Agricole, Didier Grand, suite à sa qualification d'un employé comme malbar, 3V, vantard, voleur, voilà, tousala, in. É donk, devan plis de 500 pèrsone, é i apèl a dé sanksion égzanplèr. Bin, sété se mardi 9 avril, lé bann sindika, donk, la anonsé ke dépoz in plint kont se boug-la. Sé le gran direktèr zénéral du Crédit Agricole La Réunion, pour injures à caractère raciste et harcèlement. En effet, cette plainte fait suite à des propos qui ont été tenus par le directeur contre un salarié en qualifiant ali de malbar, vantard, voleur, et puis veinard, comme il dit. Et ces propos-là ont été faits quand même dans une grande réunion devant plus de 500 personnes, hein, avec une diapositive, avec la photo d'un salarié de confession tamoule, avec ces qualifications, vilain, vantard et voleur. Voilà, c'est les trois V ke li la di. Li la mal fé di sa atèr la osi, parske té bonom, bin, ou lé soi-dizan direktèr, ou fé in zafèr parèy, ou koné pa trè bien, banna i va koka ou apré, banna va alé, banna fé, bin non, bin, li lé tèlman intélizan, bon, bin voilà, sé sa osi, in. Kan ou koné, kan i di ou lé direktèr, la, kan i di ou lé direktèr, i kalkil ke zot lé sipérièr a tout le monn, zot i pé pèrmèt azot de dir, sé konmsi ke la sosiété lé azot, in. Ou lé direktèr, ou lé pa PDG de la, ou lé pa, koman dir sa, ou lé pa le shèf de se gro sosiété la. Sé in trik miltinasional avèk bonpé d'aksionèr, ke lé mèm pa fransé la plipar du tan dan lé mashin. Ou sinpleman in ti, in pé konm lé bann ti fonksionèr dan la fonksion piblik, in, ou na in pos, ou na in pos, apré sé tou, in. Kan i ariv, i déplas aou, i déplas aou, i fout aou loin. Bon, i di aou, nou pran dé sanksion égzanplèr pou se dirijan la, bin, voilà, de l'établissement de La Réunion. Les propos, lé inakséptab, lé sanksion, bin, i doi èt pri, doi èt égzanplèr. Nou va bien atann in pé, parske sé in gro moino, sa, in. Ou koné bann gro moino la, kan i pran sanksion, la, i déplas azot, i tir azot Sin-Pièr, mèt azot Sin-Dni ou mashin. Ou sinon, sa va tir azot, anvoy azot, koman dir sa, du koté dan zot péi laba, du koté de la Frans ou mashin, é apré, 6 moi, 1 an apré, ou 2 an apré, va lès tasé, va revenir reprann zot pos isi, konm si rien n'était, an katimini, in. Donk la, nou koné koman i fonksionn, in. La pa bezoin de midi a 14 èr, pa bezoin a sortir dé grann zékol pou konèt sa, in. Voilà. Sé vré ke kan nou voi sèt sitiasion la, lé asé konpliké, in. Donk, la osi. Nou na in asosiasion osi la, moin, mi zèt in kou d'èy desi vit fé, moin la pa gingn le tan parske nou na kan mèm pa mal d'artik a fèr, asosiasion tamoul la, ki vé osi porté in pé plint, éséy de mèt in pé lord sur les réseaux sociaux, par rapor a la stigmatizasion dé Tamouls sur, dé Zindou tamoul la, sur Internet, in. Bonpé de pèrsone, bon, bin, i pas zot tan a stigmatizé, a fèr dé shoz ke, bon, bin, zot nora ot shoz pou fèr. fé, in. Bin, isi, soi-dizan, nou néna myé viv ladan, é nou atann, nou néna myé viv ant nou, in, ant dé jan ki lé abitié de fèr se myé viv la, pa demoun, fo pa demoun sort déor, i ariv isi, i di koman néna myé viv, si La Rényon, zot i rant dedan, zot i di, ah ouais, li, ouais, la, non. La osi, sé in not trin ankor. Donk, voilà. É pi sur Internet, zot la romarké, in, tout, na bonpé de shoz i inkrimine le malbar, in. Donk, kan nou voi, par égzanp, ou voi in vann dan le shemin, tout de suit, i di, oh, sé le malbar la, ni mèt sa. Ou voi in afèr, in toil rouz dedan, sur in mashin, bin, tout de suit, sé in malbar la fé. Ou voi, par égzanp, in moun la parti fé le sor, i di, oh, tout de suit, sé in malbar la fé. In, bin, atann, la osi, pa rienk malbar, néna, i fé de bann zafèr konmsa. Nou rogard bien dan tout lé relizion, néna isi La Rényon, la, in pèp miltirasial, milti-ètnik, la di, fo pa dir la ras, parske la ras, sé parèy. Bon, alé grat mwin zot gongon, in, de dir dé mo ke, koman dir sa, kan lé mo i intérès pa zot, zot i di, fo pa dir, mé par kont, zot i pé pèrmèt azot de dir, in. Donk isi, La Rényon, nou sé in pèp lé mélanzé, na tout sort kalité de moun i sort laba, ke se soi afrikin, indien, mizilman ou shinoi ou lé trik konmsa la, tout sé pèrsone la, i pratik zot relizion, na in manièr de pratiké. Apré, si zot i voi in afèr la, bin, si zot i koné pa si sé vréman sé sa, la, ransègn azot avan de dir ke sé tèl ou tèl kominoté la fé sa ou la fé sa, in. Lé pa kouyon, in, i fo, sé le b.a.-ba de la sosiété, in. Si zot i fé pa konmsa, koman zot i koné, zot i koné a fors d'akizé in tèl, in tèl, in tèl. Apré osi, i fodré voir in pé kan, ou koné, i fo fèr in pé de lodians ankor, konm i di, konm sèrtin la, i fé, in, bonpé de lodians, in. Bon, pou éséyé de, mi sé pa koi, donk, alé, nou lé parti avèk in not zafèr ankor, EDF avèk pasaz an alèrt oranz. Donk EDF la anonsé in risk de satirasion de son rézo, bin, yèr mèrkredi, é i kontinié, in. Donk la osi, la, dopi lontan, antrin dir azot sa. Compte tenu de l'indisponibilité des moyens de production ke nou néna à La Réunion, i rokomann a sé klian de modéré zot konsomasion en faisant des éco-gestes de 8 heures à 22 heures. C'est ce qui précise le fournisseur sur les réseaux sociaux. Voilà osi, bon, i fo fèr dé éco-gestes, marmay. Donk, fé kui manzé sur, mé sé vré ke ou komans fé kui manzé a partir de 10 èr, parske zot i itiliz dé plak shofant, la, dé plak de kuison, la. Bin, la di anou konmsa, i fo alé a tout a léléktrisité pou ne pa, koman dir sa, pou protézé la planèt. Tout a léléktrisité pou protézé la planèt. Ah, la, zordi, nou lé bézé, protèz la planèt, protèz nout portmoné, laba, bann boug ki fabrik du matériel éléktrik, in. Donk, la di anou, le motèr tèrmik, lé pa bon, parske, ouais, ali, ouais, la, bon, mé i poli la natir, i poli isi, i poli laba, donk, i fo pran dé voitir éléktrik. Mé mintnan, lé voitir éléktrik osi, bin, néna dé polision avèk dé mikropartikil, kan banna i frèn ou sinonsa, i émèt dé mikropartikil, mèm ke léléktrik, lé ankor pli danzéré ankor ke lé motèr tèrmik. É sa, sé voitir-la, bin, i fo sharzé tou lé soir. Bin ouais, la di ou lé bon marshé avèk, mi sé pa konbien de santim, konbien, pétèt avèk 10 éro, ou fé in tour de lil, ou fé 400 kilomèt. Ouais, mé dakor, avèk 10 éro, ou fé 400 kilomèt. Mé ou rann kont le tan de branshman, se loto-la, lé branshé kaziman dopi kan ou sort travay, ou ariv, ou bransh loto-la, é sa lé branshé ziska le landmin matin, é la ou fé dé zékonomi, bin, bien normal ke kontèr i tourn, lé trik konmsa. Bin, la poin rienk in voitir éléktrik, la promosion partou, voitir éléktrik, a partir de tan, mashin, i pran out vié loto, i ranplas, i mèt par voitir éléktrik, ouais, ali, ouais, la. Ouais, sé bien d'avoir dé voitir éléktrik. Apré, si par dèrièr, la sosiété i gingn pa suiv pou mashin, koman dir sa, pou fourni léléktrisité. La osi, sé in not problèm ankor. É pi, La Rényon, konm banna i di, fodré banna i itiliz in pé le mo spésifisité pou La Rényon, konm zot la labitid itilizé kan zot la bezoin larzan avèk l'Europe, avèk l'État, avèk bann mashin konmsa, spésifisité. La Rényon, sé in spésifisité, konm i di bien, la poin asé de santral, la poin asé de moiyin pou fourni de lénèrzi éléktrik pou tout lé voitir ki ariv, pou tout le matérièl isi. Mé i di, oh, bon, ba, i fo fèr, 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 i fo mashin, taz nout guèl in bonpé. Apré, i di anou koman sé anou de amar nout vant, anou de ne pa, de fèr de, koman dir sa, de fèr dé sakrifis pou sé bann gro moino la, i travay, mashin la, parske zot la bezoin bransh moukat le soir. La osi, sé in not mashin ankor. Bon, mé apré, ma pa di azot fé pa léko-zès, in. I fo fèr léko-zès, in. Bin, ou koné, lé konmsa, kan ou lé dirizé par dé gouni, donk, kosa ou vé fèr, par dé boug ki lé tèlman intélijan ke, an fèt, zot lé tèlman intélijan ke zot i koné pa, bon, alé, pou pa dir de bétiz, in. Alor, du kou, kosa i pas ankor la ? Une unité de valorisation énergétique d'Albioma en 2027. bin, atann 2027, zot nora in pé de kouran. Bin, kosa i sa fé, la prézidant de la Commission de régulation de l'énergie, le CRE, Emmanuelle Wargon, mi di Emmanuelle Wagon avèk son vagon sharbon, li noré arivé, la randu ali, bin, sé yèr matin, hein. Donc, sur le site d'Albioma à Saint-André pour la pose de la première pierre de l'unité de valorisation énergétique, hein. Une unité de valorisation énergétique va sortir de terre d'ici 2 ans à l'usine Albioma à Saint-André, donc ankor in privé ankor, kan va bien la grèv laba, nou na poin kouran kan mèm. Donk, sak la pasé ankor la-dsi, Emmanuelle Wargon la asisté yèr, hein, donk, à la première pierre, la présence symbolique de la présidente de la Commission de régulation de l'énergie en visite de l'île, il permet de développer la production à partir de l'énergie renouvelable, va remplacer la biomasse importée par les bann salté, bann avoiri, les déchets, bann plastik, tout sa, bann moukat ke néna, kan bann gran sosiété multimédia, multinasional i ariv isi, non, osi multimédia osi, la osi, la gran sosiété, non. Donk, par les déchets, donk, pou brilé sa, pou insinérer le bann zafèr, pou pouvoir fèr de l'énergie. A Saint-Pierre, banna pa rouv azot in pé koté Pierrefonds, i voulé rouvèr in izine pou fèr de l'insinérasion, tout bann bordèl atèr la, ba, demoun la, bin, laba, bann zékoloziss la di non, non, lé pa bon, mé sa i poli, sa lé danzéré pou la santé, lé isi, ouais, i di, ouais, mé la, du koté de Saint-André, ah oui, laba, de lot koté laba, bin, i pé fèr, donk, laba, ou pé fèr, donk, lé pa grav, hein, donk, ou fé out izine laba, i pèrmé o déshé, voilà, d'ékilibrer tout sa la ékonomikman é pouvoir kontinié a dévlopé. Banna lé vréman a la frontièr de la politik de déshé pou myé trié, transformé, valorizé, é la politik éléktrik, de l'énergie pli renouvlab ankor, la déklaré, hein. Donk la, kom i di azot, i itiliz de l'énergie de la fosil kaziman, pou pouvoir fèr de l'énergie éléktrik, hein. É la, i di aou ankor, la, i sa protézé la natir, ouais, mi koné pa koman zot i fé sèt zistoir la, mi koné bien ke sé bann izine la, arivé a in sèrtin moman, zot nora pi la kapasité de pouvoir trété lé bann déshé, lé sirdéshé, sétadir ke kan zot va fèr la prodiksion d'énergie la, sa va zénéré osi de linpak karbone sera la osi, hein. Di pa moin tout sé fimé, kan ou sa brilé la, bon, lé vré ke sera filtré, nétoiyé, machin, koman zot sa fé sa ? É sa fé in pé kom banna i fé laba sur l'Europe laba, é donk, zot i va mèt sa dan dé trik, va antéré dan le sous-sol rényoné, ou sinon sa, va antéré dan le sous-sol de l'océan Indien. Nou poz anou la késtion osi, hein. Alor, sak banna i di anou osi, nora osi de l'énergie éolienne, géothermique, en plus de la géothermique, en matière d'économie renouvelable, Wargon i di anou koman néna in gran progrésion, zot la pasé in trè gran palié de dékarbonasion, ant sak li di, hein, donk, sa sé kozman blablabla, blablabla. É i fo bien dir azot ke sé bann gro sosiété ke lé isi a La Rényon, i fabrik sa. Sé pa dé sosiété rényoné, sa sé dé sosiété éropéèn, dé sosiété i sort an déor laba, lé instalé isi a La Rényon. É zot, koman dir sa, zot sikirsal la, zot, la baz mèm de zot sosiété la, le bann gran patron, lé pa isi La Rényon. Isi sé bann sosiété pou rékipéré larzan in pé avèk la réjion, avèk le départman, avèk isi la, pou fèr tourné zot biznès. É apré, tout sèt larzan la, tout larzan la ankésé la, bin sa i investi pa dan La Rényon, sa. Sa i atrap, i anvoy laba dedan, dan zot bann, pou le CAC 40 laba, lé zinvestisèr ke lé andan, é bin, tout larzan sa de lot koté laba. Apré, i boush nout zié, i di anou koman lé komsi, lé komsa. Mé fo pa tro koz komsa, parske si ou koz komsa, va dir, bin oui, bin la, ou lé kont zot, la, bin ou koz mal, ou koné pa la sitiasion, ou koné pa isi, ou koné pa laba. Bin, dir komsa, bin, tank ou fèrm out gèl la, banna i pé fé zot biznès. Kan ou koz in pé la, banna lé pa tro kontan. La, va dir koman, bin oui, mé kosa boug la antrin dir, tann la, non, parl nou linpak karbone isi La Rényon. Zot la vi le bin, nou lé dedan atèr la. La poin rienk sa mèm, avèk lé voitir éléktrik, bin, tout éléktrik, bin, kan tout sé batri éléktrik la, san mèrdé la, pou machin, va bien oir kosa i fé. Kosa i sa fé avèk sa, kosa banna i sa fé avèk sé batri la, parske isi, la poin d'inité pou trété sé zafèr la. É pou trété sa, i va faloir ankor bézé linpak karbone ankor plis ladan, parske i va faloir mèt dan dé bato, dan dé kontenèr, alé anvoy sa dan dé péi ousa i sa trété. Par égzanp, an Inde ou dan lé péi aziatik, tout sa la, va anvoy machin. Mé lé déshé, lé parèy mèm, hein, tout sa, bann déshé, bann trin koman la, kan i sava pa, bann, sé ke gingn pa trété isi la. Ousa i sava, i sava du koté du Vietnam, du koté de l'Inde, du koté dan sèrtin péi an voi de dévlopman, du koté de l'Afrik, antrin de tosh sé bann péi la, hein, parske banna la poin vréman la kapasité vréman de trété sa. Si zot i rogard bien sur Internet, sur YouTube, sur sèrtin machin, sur sèrtin reportaz, i mont azot bien ke la plipar du tan, sèrtin déshé ki sort dan dé péi éropéin, ki atéri dan sé péi la, la plipar du tan, lé foutu dan la natir, bin, i poli dé foi plis la natir, hein. Sé vré, kom ma touzour di, hein, moin, pèrsonèlman, ma touzour di ke l'Europe la, li, sé in sosiété, l'Europe é La Rényon lé konpri dedan, hein. Zot la touzour di, zot lé prop, zot, mé zot i voi pa la salté. Kan zot i voi la salté dovan port zot kamarad, mé dovan zot sal, dovan zot la, zot i voi pa la salté dovan zot port, zot. Lé in pé parèy mèm. Lé dir koman, koman i fo ke nou néna in Rényon prop, nou néna in Europ prop, nou néna isi, la. Mé ou tir tout mèrd, tout salté laba, ou sa dépoz dan lézot péi de lot koté laba. É lézot péi laba, i ankès tout la salté. Apré, ou dovan le G20, G30, G40, G2, G2, hein, osi, G4 osi. Bon, é bin, kosa banna lé antrin dir, bin oui, sé bann péi la i polié, i fo mèt dé taks isi, i fo tout tosh azot, i fo mèt koman. Mé zot la bezoin, lé in pé konm la Chine. La, va di, voilà, ou gèt la Chine, koman la, banna, l'Europe la bezoin in taks an plis sur le commerce entre l'Afrique et entre la Chine et machin pour les produits, certains produits. Mé le problèm, zot i aprovizionn azot laba, é apré zot i ankor KO la, dan la tèt. Mé kosa zot lé antrin dir la ? Bin oui, i fo mèt dé taks, mé apré zot la bezoin bann zafèr kan mèm. Bon, apré, i fodré bien kozé, bien éséy de réfléshir in ti pé, hein. Donk voilà. Alé, nou lé parti avèk Saint-Benoît, avèk, suite aux dernières analyses, l'école maternelle André Waro va rester fermée. I di koman néna des traces importantes d'insecticides ke lé prézan. 8 semaines après l'épisode d'intoxication à l'école maternelle André Waro à Saint-Benoît, les résultats d'analyse de l'air l'avaient révélé des traces encore importantes d'insecticides dans les salles de classe. Par conséquent, la commune, i di que l'école maternelle André Waro va rester fermée jusqu'à nouvel ordre. C'est une fermeture qui va durer jusqu'à ce que le taux mesuré lé correct. Bon, atann, toujour atann, hein, bin, o ka i, pandan in moi ankor, le to i bès pa la, bin, poin lékol, bin, momon i fé koué ? Bon, mé la, si i mont azot, fo pèy in ti pé larzan la posh, va pèy la krèsh, mé si na poin larzan dan la krèsh, mi sé pa moin. Bin, rès zot kaz, travay, bon, voilà. Voilà, il faut aussi que tout ça lé conforme aux exigences de la santé publique, hein, donc, depuis le 16 février, deux contrôles de l'air, l'air, hein, c'est pas de la, le machin, la, menée par l'Observatoire de qualité de l'air La Réunion, Atmo, donc avec un délai rendu de 3 semaines, bin, la rendu les résultats, i di koman, bon, l'école maternelle la pu rouvrir seulement le 19 mars dernier, mais pas toujours pour l'école maternelle face, voilà, mais face à cette situation, donc la municipalité, la commune, i di qu'on, ben, est en collaboration avec le rectorat qui travaille à court terme et à moyen terme pour permettre aux élèves de retrouver plus vite une activité scolaire normale, c'est ce qu'explique la commune, hein. Donc, zot travay an kolaborasion, hein, donk, konm i di, ah ouais, mé ke pa koman zot i fé, hein, pou fé sa a kour tèrm é a moyen tèrm, bin, la pi tro tro zékol, tout lé zékol lé satiré a koté, é si zamé la trap dé troi marmay, la mèt dan in not ékol a koté, lé bann profésèr, sa fé la grèv, hein, bann, nou koné, bann profésèr o péi dé zoréik, lé isi, la, ou azot, hein, mon pé, kan i fé la grèv, la, bann i dovan baro, la, tout sort kalité zafèr, ou oi mèm pa in Rényoné dovan la, ou oi tout bann la, la fé la grèv, la, di, ouais, la tro d'moun andan, zot i gingn pa travay, zot lé satiré, voilà, zot lé prosh, au bout de, pas du suicide, non, au bout du rouleau, comme il dit, au bout du rouleau. Voilà. Donc, bon, une réunion qui a été prévue ce vendredi 12 avril à 14 heures à l'école élémentaire André Waro avec l'ensemble des parents et des partenaires. Oui, donc, pour faire le point sur les différentes options que l'on envisagées pour la semaine prochaine. Bon, nou va bien voir, nou va suiv sa, hein, voilà, donc, voilà, donc, et puis, la commune, i tient à dire aux parents que zot i konpran é i partaz zot mékontantman face à la situation qui, ben, qui dure depuis un bon moment, é i remèrsi azot de prann zot pasians. Bon, pran la pasians, hein, non, ankor pou zot atann, hein. Depuis le début de cette crise-là, les services de la ville et l'ensemble des partenaires lé mobilisés sans relâche, mi èspèr pa ke bien mobilisé, hein. Donc, imagine la mobilisation, koman i lé pou tenter de solutionner ce problème pour que les enfants, ben, i retrouv zot ékol, zot ti kamarad, voilà, et toutes les conditions de sécurité sanitaire doivent être réunies pour justement envisager la réouverture de l'école maternelle d'André Waro. La sécurité de nos enfants et la qualité de l'école sont nos priorités fondamentales, écrit la commune, hein. De nos enfants, ankor, la komine néna bonpé marmay andan la, bin, bonpé zanployé la komine néna zanfan andan la, konbien zanfan, konbien néna dan non ? Bon, voilà, alé, voilà, je sais pas. Alé, nou lé parti ankor, lé 22, nou, risque d'électrocution, un rappel des ventilateurs Neo qui a été vendu sur Ren Market, hein, ben, ce mercredi 10 avril, le site, ben, il y a des alertes, là, ben, i di aou koman un produit dangereux, un rappel conso, là, a été annoncé, hein, des ventilateurs sur pied, si zot la parti ashté sa, surtout, ben, l'hiver i rant, bon, la di banna i fo brad sa in pé osi, hein. Donc, du coup, la marque Neo, l'enseigne Ren Market, i demann, c'est une formule qui a été demandée par le constructeur, Neo Distribution en Réunion, un souci de conformité de la partie électrique qui peut risquer d'électrocuter azot, hein. Ben voilà, donc, lé donk demandé aux consommateurs de rapporter le produit en point de vente, hein, ces ventilateurs, là, a été vendu par Ren Market, bon, ben, alé, apèl banna, hein, donc c'est des ventilateurs sur pied de 40 centimètres, mi di 40 pié. C'est un peu haut quand même, 40 pieds, 40 centimètres. Alors, mi donn azot la référence FS 40602, hein. Donk, avèk sé bann zafèr la. Bon, sak i fodré fèr osi la-dsi osi, sé d'alé sur le site de se bann machin, ou apèl azot pou demann azot sé koué osi, in. Donk, la, nou donn azot dé zinformasion vit fé konmsa, san plis, in. Nou sa pa mayé pou dir azot, ouais, ali, ouais, la, lé pa bon, lé isi, laba. Mé apré, si zot i vann la moukat osi, koman zot i vé myé fé pa kontrolé tousala, donk la vandu konmsa pou fé larzan. Fo arété in pé avèk zot sistèm la osi, in, lé bon. Alé, donk, nou va partir avèk la météo. Zot la vi la lansé atèr la avèk kan mèm de bèl zéklèrsi sur Saint-Pierre. Saint-Pierre prévu du beau temps aujourd'hui, des nuages à partir de la fin de l'après-midi. Saint-Denis, ben, le temps, ben, na du beau temps, nou va dir du beau temps, pétèt, la, épi sera kouvèr in pé pandan tout la zourné. Cilaos, néna osi de bèl zéklèrsi. À partir de cet après-midi, le temps sera couvert. Saint-Joseph, parèy, in, donk, néna in pé de van osi de lot koté laba. Saint-Benoît, 28 degrés avèk le temps lé kouvèr aujourd'hui, in, prévu in tan kouvèr Saint-Benoît. Salazie, lé nuageux, parèy mèm, à partir de, en fin d'après-midi, sa nora in pé de solèy sur Salazie laba. Kan le solèy sa fine koushé, sa fine balans lot koté laba, sa bien kashé par la montagn. Donk, i shanj pa gran shoz. Saint-André, le temps lé nuageux aujourd'hui, in, donk avèk 28 degrés, Plaine des Palmistes, plutôt dégagé. De bèl zéklèrsi lé prévu cet après-midi. À partir de, en début d'après-midi, nora dé nuaz laba. Plaine des Cafres, ciel plutôt dégagé, des éclaircies entre 11 heures et 12 heures et des nuages que va prédominer à partir de début d'après-midi. Saint-Paul, 26 degrés, plutôt dégagé, bèl zéklèrsi entre toute cette matinée jusqu'à 3 heures l'après-midi. Apré, nora dé nuaz ki va arivé. Grand-Baie, à l'île Maurice, na du beau temps, lé konpri tout la zourné avèk 25, 29 degrés en température montante. Donk, Port-Louis, ensoleillé, 29 degrés, beau soleil de lot koté laba. Parèy pou Rodrigues, mèm tan k'a l'île Maurice, avèk kan mèm 27 degrés en température ke lé ba. 28 degrés à Mamoudzou avèk dé nuaz ke va prédominer, bon, entre 30 et 28 degrés, le temps, néna de la pluie, bon, de lot koté laba. Du koté d'Anjouan, de bèl zéklèrsi entre 6 heures et 16 heures et in pé de brouyar lé prévu à partir de, apré, juste après. Seychelles, ben, actuellement, si zot lé aux Seychelles, bon, la pluie lé antrin de gogoté de lot koté laba. É jusqu'à 8 heures, 9 heures, nora in pé de pluie. Apré, va bès in pé. Le temps sera plutôt dégagé à partir de midi. Tana, nou néna de tan bien klèr konm k'i fo, avèk du solèy, 30 degrés. 26 degrés à Antsiranana, avèk 32 degrés kan mèm. I tap bien dir de lot koté laba. De bèl zéklèrsi, voilà. É le temps plutôt ensoleillé lé prévu à partir de 14 heures. Voilà, se Kozé La Réunion la fini, mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Zot, si zot i vé regardé en replay, oubli pa d'alé sur les pages, in, parske défoi, mi donn dé truk laba, lé jan i revien dsi, en replay sur les plateformes de replay, in, donk, de diffusion. Voilà pou se journal. Mi donn azot randévou d'ici demain matin, à partir de 6 heures. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. Bonne journée azot sur zot chaîne préférée, Télé Kréol.